Kiranya ngejek mengejek, kau saja dulu kiranya lewat. Tak kini ya tak. Tapi kalau ada amak-amak kau suka mengejek mengunjung orang, itu mungkin ahli waris mungkin dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi qad akhrajana tahijal fiqri li arbabil hijab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Shadaqallahul 'azim. Sama-sama kita hormati orang-orang tua kita, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini. Yang terhormat para buya, para ustaz, para guru, para imam, para khatib, para bilal, seluruh pegawai syarak dalam kenegarian kita ini. Yang terhormat nenek mama Tompek Batanyo, Tompek Babarito. Yang terhormat seluruh komponen badan masjid, pembina, penasehat, pengurus, ibu-ibu majelis taklim, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak Ibu, kenal sebentar, nama saya Kariman. Ibrahim itu nama ayahanda. Jadi Kariman Ibrahim. Banyak kawan-kawan yang ragu, iko kawan dulu atau mano koyon. Dulu nak do kai Ibrahim nak pakai Ibrahim lon. Sehingga banyak kawan-kawan yang lupa di YouTube itu iyo kok nak iyo kok nak. Dulu buruk bantuannya. Kurui badannya. Kini kurinya. Di dalam foto gagah orang. Gapo. Kemudian ama ayah waktu foto itu badan 74 kilo. Kalau kini tinggal 63 kilo. Jadi ada 11 kilo tercecer di jalan. Kemudian Bapak Ibu asal Kampar. Asal Kampar ada desa Pulau Birandang. Tinggal di Pekanbaru. Kalau mak bapak saya besok rekan pemuda remaja ada sampai ke Pekanbaru, coba telepon kita, dapat bersilaturahim sesama kita di pondok. Istri baru satu, surang binyinya mak, anak berampe. Cukup perkenalan sampai situ. Awak kok ndak tegang lagi, jangan tegang pula lek, santai aja. Anggap ambo ko pulang ke kampung halaman. Jadi ambo datang kok bukan diundang, bukanlah dianggap selaku ustaz, selaku buya, ya dianggaplah anak kandung pulang dari rantau. Kini bersuwo jadun sana, juga keluarga. Jadi awak lama-lama bincang-bincangnya malam ni kau sampai jam 2 balik jadilah. Amak-amak le sanggup mendongak sampai jam 2 boleh? Apa-apa sanggup?
saya tak sanggup. Biarlah awak cuba mereka ya. Oh, jamnya ketik lah ya. Besok kalau ada rezeki, jam yang gadang dan ancak balik. Ambo yakin musaji awak ika macam apa banyaknya tadi Kuala Latu namanya apa nama tu? Macam apa banyaknya masuk dalam musaji awak sampai halaman sampai ke tampek bauduk sebanyak tulun ndak murah rezeki datang ke musaji. Amin. Kadang-kadang awak ndak tercerna. Padahal itu al-amsal bil amsil. Mungkin tu contoh dia lagi adalah Ta'ala rezeki musaji awak ko macam Kuala Latu yang masuk tadi tu. Tapi awak ndak ngerti. Mudah-mudahan macam itu hendaknya. Amin. Okey. Aku mulai awak sekalian mengaji lah ya, mengenali siapa Nabi Muhammad itu. Kalau boleh ada ayu aqua yang bisa dibantu ambo. Dia lah aku boleh. Tak membantu aku. Ya. Terima kasih. Okey. Okey. Nyoko contoh. Bahasa campur-campur je lah mak ayah ya. Campur sari. Allah Ta'ala adalah zat yang tidak pernah berubah. Kalau berubah bukanlah Allah. Belum ada tempat Allah sudah ada. Maka Allah tidak memerlukan tempat. Tanda Allah Ta'ala itu ada, cara menunjukkan Allah itu ada, maka Allah ciptakan makhluk. Siapa makhluk itu Ustaz? Ciptaan Allah yang pertama sekali yang disebut dengan nur. Nur itulah yang disebut dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Belum ada sarugo, belum ada neraka, belum ada alam, belum ada isinya. Awak kau jadi tanya, belum ada. Yang ada Allah. Setelah itu ia ciptakan nur. Nur itulah yang disebut dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi kejadian Nabi Muhammad dari nurun ala nurin, dari cahaya Allah. Tu ada orang mengecek dalam kampung awak kadang-kadang sama je yang Muhammad ada je awak apa lebih bedanya, nak ada sama, tak ada bedanya dah. Nyo makan nyo minumnya macam awak, yo keceknyo. Di kampung ambo banyak ada ngecek macam itu, sama je awaknya. Tidak. Asal usul aja ndak sama. Kalau Nabi Muhammad dari nur, kalau awak kau dari mana? Dari Nabi Adam. Nabi Adam tu dari mana? Minat turab, dari tanah. Itu makanya ketika terjadinya pertengkaran antara zat dengan nur, Allah tanya nur, man anta? Kalau bahasa awak, siapa engkau kau? Nur jawab, ana rabbi wa anta abdi. Yang Tuhan saya, engkau adalah ciptaanku. Kata Allah tidak, salah itu. Ana rabbi wa anta abdi. Yang Tuhan tu ambo, yang engkau tu ciptaan ambo. Tidak. Oh, terjadi perdebatan antara zat dengan nur. Kalau begitu wahai nur, kalau memang engkau Tuhan, cari saya. Hilang zat. Hilang, dicari. Kamu apa itu Tuhan tu? Kamu apa itu Tuhan? Dicari. Dalam kitab Dakhaikul Akhbar, hampir 3 tahun nur mencari zat atau mencari Allah, tidak basuh. Sampai bakaringek nur itu. Lain tahu bakaringek tak? Iko apa bakaringek bahasa sika? Bapa lu. Bapa lu macam amak membagi kuih dulu tadi itu. Bapa lu dek membagi kuih. Ada je, dan tengok tadi bapa lu dia makan kuih ada je. Ya macam itulah, awak biasalah. Akhirnya mak ayah nak jumpa oleh nur akan zat atau Allah. Lah bapa lunya datang balik zat. Gimana nur? Ngaku apa tidak? Ngaku.
Kalau begitu siapa? Man anta? Siapa engkau? Baru Nur jawab di kala itu, anta Rabbi wa ana abdik. Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Bapa luanya. Apa lua Nabi Muhammad itulah dijadikan surga. Polua Nabi Muhammad itulah dijadikan malaikat. Polua Nabi Muhammad itulah dijadikan al-syamsu, matahari, bulan, kawakib, zurriyah, bintang yang bertebaran di atas langit, nampak oleh awak indah dan cantiknya bukan main. Bahagian nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nah, kemudian nur Nabi Muhammad sebab titik keringat atau poluannya tadi dijadikan alam seisinya. Tak masuklah dunia awak iko. Belum lagi ada Nabi Adam. Malaikat sudah ada. Malaikat dari mana? Dari bahagian nur Nabi Muhammad. Sudah tahu kata Allah, Jibril, ta'al sika. Wak ciptakan manusia menjadi khalifah nanti di muka bumi. Gimana caranya ya Allah? Tolong ambil tanah tu. Hei. Ambil tanah tu. Ambil tanah situ, ambil tanah situ, ambil tanah situ, ambil tanah situ. Suruh ke muka, suruh dorong ke muka kata. Okay, silakan. Ya. Jadi ama ayah diambillah oleh malaikat Jibril tanah-tanah itu. Tanah tu 7 lapis. Langit 7 lapis. Diambillah bumi itu atau tanah tu dengan malaikat Jibril. Ambil siko, ambil siko, ambil siko, ambil siko. 7 macam tanah. Dionggok di hadapan Allah. Ya Rabbi, hazat turab. Aku tanah tu kan dipangan kau, kan dibopon kau Allah Ta'ala. Tolong blender. Ibu boleh tolong blendernya. Kalau bahasa kampung awak tolong dikacaunya tu. Diaduk. Tanah itulah dijadikan Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Maka awak kau keturunan Nabi Adam berasal dari tanah. Maka kulit awak nak ada nan sama, ada nan kuning, ada nan putih, ada sawo matang, ada nan hitam. Anak nambah kau dapat tanah hitam kau mana? Jadi jangan sombong pula awak le awak sama asal awak sesama dari tanah. Lai faham? Kau nak ketek-ketek sombong, ketek-ketek lowe lu bang hidung. Dapat buat rumah, kau pintu, atau jalan di situ. Mohon maaf, dihadapkan tu pintu kau apa almari di muka pintu tu. Yo nampak dia orang. Padahal almari yang bawa itu kreditnya sombong na deh. Nani yo nani ndak. Dah, Bapak dan Ibu, awak lanjutkan cerita awak potong-potong aja. Nah, jadi amak dan bapak ibu terhormat rekan pemuda para remaja. Jadi dari nur Nabi Muhammad itulah awak ko ada. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah manusia pilihan Allah. Bukan manusia yang terbit untuk dijadikan nabi, tidak, tetapi Allah yang memilih. Makanya disebut Nabi Muhammad pilihan Allah. Kalau datang bupati siko, datang bupati siko, dia kumpul masyarakat awak kosadwalanya. Biar ketek, biar gadang, biar tua, biar muda, biar pedusi, biar laki-laki. Dipilih satu oleh bupati. Itulah orang yang terbaik di kampung awak itu. Begitulah Allah. Nabi Muhammad orang yang dipilih oleh Allah. Yang ketiga, tadi Nabi Muhammad nurullah, cahaya dari Allah. Yang kedua, pilihan Allah. Yang ketiga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Habibullah, kekasih Allah. Kekasih Allah. Allah Ta'ala babi ni mak ndak? Bu. Oh, imbau mak ndak bongaknya. Imbau ibu, iyo. Nya mau gadinya tu gaso dia. Kalau imbau amak tu nak agak tua seketik dah kan. Bu. Mak.
Nak awak santai je, santai je. Nak ke mana-mana awak dah. Kami di sekolah hampir 1 minggu lebih kurang. Malam saya acara aku insyaAllah baru pulang ke Riau. Jadi entah bini nak lupa dia awak, tak awak nak lupa dia bini. Itulah resikonya jadi mubalik itu mak dan ayah. Perjuangan besar, perjuangan itu bukan tanggung-tanggung. Makanya Buya Hamka awak cobalah sampai dipenjarakan di Soekarno. Cuba. Ndak ada Buya awak yang tak dipenjara sejak dulu dah Pak. Cuma awak baca beko dari Aceh misalnya. Mulai Tengku Umar, Cut Mutia, Cut Nyakdin, tu di penjara sodo tu. Oh mulailah awak Sumatera bagian awak baratnya situ Sumatera Barat bagian baratnya. Mulai dari Imam Bonjol. Imam Bonjol tu ulama besar. Maka sebut Imam Bonjo. Kan itu dulu tu dipenjarakan. Sanggup kalau tak salah ambo diasingkan ke Sulawesi. Meninggal dalam situ di Sulawesi. Itu orang ulama besar. Kalau Buya Hamka awak tu lah di zaman modern sekata. Inilah yang pertama sekali menjadi Majelis Ulama Indonesia. Belum ada MUI di kala itu. Dari tangan Buya Hamka itulah lahirnya MUI, Majelis Ulama Indonesia. Sampai kini. Tapi kalau Buya Hamka dulu Majelis Ulamanya ndak mau digoyang-goyang, ndak mau dibujuk-bujuk oleh pemerintah di Soekarno. Penjara. Walaupun sakit hatinya kepada Soekarno, tapi Soekarno sakit hati ke Buya, tapi nya damai dalam hidup. Buya kalau meninggal, ambo esok Buya, tolong Buya yang menyolatkan ambo, Buya memandikan ambo. Itu pesan Soekarno. Padahal dipenjarakan juga. Bu. Mak kau tadi ala makan mak kau kan. Dulu loyo tanggung dan tengok mak. Jangan tegang boleh bu, biasa aja. Saya kan orang Indonesia juga ya. Nah, jadi yang keempat Nabi Muhammad Habibullah, kekasih Allah. Sehingga Nabi Muhammad nyebut ana sayyidul walad wala fakhar. Saya ini penghulu anak sekalian Nabi Adam wala fakhar, dan tak sombong dan tak. Inyo Nabi, inyo Rasul Habibullah, kekasih Allah, pilihan Allah, wala fakhar, dan tak sombong dan tak. Makanya dalam ilmu tasawuf mak dan ayah, Nabi Muhammad adalah nabi yang pertama. Oh salah tu Ustaz. Nabi pertama Nabi Adam. Oh belum ada Nabi Adam, Nabi Muhammad lah ada. Malaikat belum ada, Nabi Muhammad lah ada. Itu makanya kalau mengaji awak jangan tanggung-tanggung. Kalau dia wang salafi, wang apa namanya kau? Wang wahabi, salah sosek do ni. Awak kata sosek ya macam itulah akhir zaman kau. Dan si anu kata sosek kau lah, sosek. Inyo jangan hebat itulah. Awak tidak, kalau tidak sampai pengolahan awak dah jangan dipatahkan pengolahan uang. Kan iya tu betul ya. Iko tidak pengolahan awak, tidak sampai pengolahan uang dipatahkan pula. Itu dia. Jadi ama ayah rekan pemuda remaja, makanya Nabi Muhammad imamul anbiya wa imamul mursalin, imam para nabi, imam para rasul. Seluruh nabi yang 300 lebih, rasul yang 25 yang wajib diketahui, imamnya siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kalau imam malaikat siapa Ustaz? Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Jadi awak kok ada imam masing-masing. Makanya kalau ada imam wak patuhi sami'na wa ata'na. Kalau macam wak solat tadi juga kok imam awak kok. Kalau ada imam, jangan ada oleh imam yang lain lah. Cik je jadilah. Kau dua lah imam dalam sembahyang, mana kan diikutkan, mana kan didongakan. Ikolah sujud dan ikut i'tidal, ikolah rukuk dan yolun lah. Makanya orang solat tu taat-taat Pak. Tak ada pernah melawan dan tengok orang sembahyang tak pernah melawan tak. Rukuk kata imam Allahu Akbar. Ya makmum rukuk je. Sami Allahu liman hamida. Ya tidak bangkit juga. Sujud Allahu Akbar. Sujud sadonya. Tak ada orang solat tu pahlawan apa. Elok-elok parangai. Iya tu tak?
Imam sujud, Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tak ada makmum yang melawan. Ada nak kan sujud dah surang dah tidak tak ada dah. Makanya kalau orang semayang pak di kampung kau taat jujur elok dan mada tu ni tidak semayang itu Bu. Lihat ada lelaki ni tidak semayang. Cuba angkat tangan lelaki siapa ni tidak semayang. Dulu waktu kami di MDA, masa awak dulu TK tak belum ada lah. Masa awak dulu TK kan tak ada dah. Masa ambil ampun tak ada. Yang ada MDA. Yang jujur masuk surga. Yang tak jujur masuk neraka. Amak-amak mau jujur atau mau bohong? Amak-amak mau tanya jujur atau mau bohong? Cuba angkat tangan siapa laki tak semayang. Nak amak-amu mangkit tangan dia ya mak ya. Takut kan dicorainya malam. Tidak. Innallaha ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sungguh Allah tahu laki siapa yang semayang, laki siapa yang kamu saji, laki siapa yang hilang-hilang timbul, laki siapa betul-betul hilang. Itulah Ta'ala tanya. Ambo kadang-kadang ya tengok wajah mak-mak kok ibu, mau tengok. Saya tengok wajahnya la ilaha illallah. Ada sebagian wajah-wajah kecewa dapat laki je nampak. Ibu rajin yasinan, arisan, majlis taklim, wirid solawatan. Laki nak ada basuh-basuh mukanya dah. Dulu katanya dibelai, dimanjakan jadi imam. Kiranya entahlah. Jadi kucing ayi aja. Mudah-mudahan hari ini dan seterusnya tidak contoh itulah ya mak ya. Nabi Muhammad pilihan Allah. Nabi Muhammad kekasih Allah, Habibullah. Maka takkan ku jadikan hai Muhammad surga, langit dan bumi, alam dan sisi. Takkan ku jadikan malaikat kalau tidak aku cinta kepada engkau hai Muhammad. Begitu Allah sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Nabi Musa alaihi salatu wasallam meminta inyo Nabi, dua Nabi Musa ko Nabi ko mak. Inyo meminta ya Allah, ij'alni li ummati Muhammad. Jadikanlah aku umat Nabi Muhammad ya Allah. Jangan jadikan aku jadi nabi. Jangan dijadikan ambo rasul. Jadikanlah ambo umat Nabi Muhammad ya Allah. Kenapa begitu? Kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umatnya awak iko kalau berdosa cukup istighfar dan taubat. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Imam jan slogan-slogan berzikir sangat-sangat. Ya kalau itu paham awak di kampung ni kah? Tapi kalau nak itu paham awak dah onok-onok je lah. Kadang awak tengok Ya kalau itu paham itulah dibuatkan itu kan. Kalau saya paham saya zikir bersama. Saya diajar dari tarbiyah, mulai MDA tarbiyah, SD tarbiyah, surau tarbiyah, sampai pondok tarbiyah. Tu pesantren dulu di Bukit Tinggi Sebanta, 7 tahun. Sampai al-kalamu wal lafzu muraqabul mufidu bil wada'in. Kalau lo tu dibaca baca syair kadang-kadang matan sulam itu. Alhamdulillahillazi qad akhrajana ta'ijal fikri li arbabil hijab. Siapa nak dapat pi nya. Dulu main rotan, main kayak pinggang, main kayu. Cubalah tak dapat. Babul i'rab, al-i'rab wa taghayyaru bi baca. Tu tak dapat pi. Kalau kini kan locak menangi, tiba di rumah mengadu ke amak tu menyelonsong lo ke sekolah itu. Nak pandai ajar jemaah jaju nak dengar tindak. Terima dia misua terima dia misua. Naklah saya RT RW dan Pak Lurah je tu, naklah saya Pak Wali je tu, langsung ke Kapolsek. Tu mak anak kini mada. Yang mana kat ningkek perangainya.
Apa kali ada 2 tahun kau ndak sekolah. Ndak sekolah naik kelas jo. Ndak ujian lulus jo. Leilang timbul, leilang timbul. Lulus jo. Leilang lulus jo. Gilo-gilo alang lulus jo. Lagi lo lulus jo. Sampai tahun 5 tahun tak pernah sekolah dalam merokok lah, maling ayamnya segala macam. Kini cari kerajonya. Ijazahnya apa? Tak ada. Oh, ikut ujian paket. Ikut ujian paket, bayar su talim matui, lulus jo. Jadi sama sekolah juga tak sekolah sama aja. Bagaimana nanti nasib anak bangsa ke depannya? Oh, makanya Bapak dan Ibu, perjuangan guru untuk zaman kini payah Pak. Sebab guru yang mengajar zaman kini, mak dan ayah, 60% buat tugas, 40% mengajar. Jadi banyak dia membuat tugas daripada mengajar. Nah, itulah. Kalau nak naik pangkat, kalau nak terima gaji dah, malaporan. Itu guru kata topik kami tu Pak. Amar rasa kalau psikolog lebih parah dari itu lah. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah uswatun hasanah, contoh tauladan yang sangat baik. Dari kecil Nabi Muhammad lah mengajarkan awak. Mana contohnya Ustaz? Ni. Kau amak dan ayah. Lahir Rasulullah ke dunia ni digendong oleh bundanya Siti Aminah. Karena tradisi orang Mekah, anak dilahirkan itu disusui ke orang lain. Maka dibola oleh Abdul Muttalib ke pasar Ukas. Dibaik ke amak nang gopok, dibaik ke amak nang nancak, baik ke amak nang biasa. Tak mau, tinggal lagi nenek. Siko kalau nenek apa nama bahasanya? Nenek aja ya. Nenek aja. Tapi nenek dulu tu Halimatus Sa'diyah sadar diuntunginya. Iya. Itu sejak pagi lagi tu mak ayah, mak yang gemuk, yang ngancak, yang biasa, yang nenek kau tadi. Itu sejak pagi lah digunjung dia orang Pak, digunjung dia orang. Sialah kan mungkin orang buruk lo bontuknya kau. Lah kuri lah sakit lo ni ya. Awak nang gopuk nang ngancak kau nak mau apa lagi nyo. Kiranya ngejek mengejek kau sejak dulu kiranya lah Pak. Tak kini ya dah. Tapi kalau ada mak-mak kau suka mengejek, mengunjung orang, itu mungkin ahli waris mungkin dah. Mak, oh mak, jangan bongi nak mak dah. Kalau bongi suat jangan diundang je lah. Nah, itulah. Tapi Nabi Muhammad dikasih sama ibu yang gemuk tak mau, kasih yang cantik tak mau, kasih yang biasa tak mau, kasih semua ni. Nabi Muhammad kayak ni. Ini apa Ustaz? Nabi Muhammad, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswah, memberikan contoh yang baik kepada awak. Hormati wang tua lebih dulu. Hormati wang tua. Wahai donsana ambo, wahai donsana ambo di perantauan yang mendongak YouTube ambo iko, yang menengok YouTube ambo. Bak kece ama ayah wak yang tua dulu. Kalau pandai bakain panjang, lebih lomak pada bakain sarung. Kalau pandai bak amak somang, lebih sayang pada amak kandung. Hai donsana kawan ambo udah ambo uni ambo di rantau orang, itu yang perlu awak cari. Hormati orang tua. Dalam Al-Quran, wabil walidaini ihsana, hormati kedua orang tua. Tapi dalam ilmu tafsir tidak cukup itu. Hormati orang tua. Siapa je lah orang tua itu dihormati. Ama awak, ama uang, ayah uang, ayah awak, ayah orang. Itu nanti buat. Lai jelas nak? Mak lai jelas mak. Semangat, yo mak yo semangat mak. Nyawa nak lama mati jawab boleh. Dah. Jadi Nabi Muhammad uswatun hasanah, tauladan yang baik. Dari kecil mak lemah buat contoh. Makanya dulu waktu ambo kecil di kampung, pai jalan-jalan malam-malam di kampung Conoko, ya berumur 2 tahun, 3 tahun. Mak, dan pai jalan, ke mana orang? Jalan juga kawan-kawan. Siapa kawan ang? Si anu, ang jangan cuma-cuma ambil punya uang. Tadang orang kada patan tangan ang, dan pilih telinga tu besok. Lain dong ah. Iya mak. Contoh tu ada lu.
Sehingga jalan di kampung ko minta awak nak niat minta mak barang tobu, niat barang jambu, kak barang ayu. Iya tu nak supaya halal. Makanya ayah kau pandai ngaji, amak pandai ngaji, abang dan pandai ngaji, yang dimakan tu halal. Kalau kini ndaklah main sentak je lepas. Tobu awak, mangga orang, durian orang, tanah orang, bini orang. Masya Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kulu halalan thayyiba. Hai yang punya iman, makanlah kamu, minumlah yang halal lagi baik. Ndak awak punya jangan diambil pula. Indakkan kaya awak dek segenggam tu dah. Ndakkan miskin awak dek nak dapat dan segenggam itu dah. Iko kadang-kadang ada ibu-ibu PKK, mohon maaf ibu-ibu PKK buat acara di kantor Pak Desa, acara kantor Bapak Wali, Majlis Taklim yang diundang 180, datanglah Pak 180 nak datang. Boleh bio kue kotak 80. Lah pulang wang bacokak bacokobui. Yang dapat 10 lawe lebang hidung. Yang dapat 3 ibu hati. Padahal yang dapat yang dibawa itu belum tentu halal. Lain jelas nak. Biarlah tak dapat daripada dapat haram makan. Itu kan subahat, itu belum tentu orang semuanya redha itu. Kullu subahat haramun. Tiap-tiap barang yang diragukan jatuh kepada haram. Biarlah tak dapat awak. 8.888 sel yang bolak-balik dalam tubuh awak kalau dialirkan darah angin itu, mak dan ayah itu kalau sempat putus sedikit dengan yang batil itu dimasuki oleh iblis. Makanya ada orang sakit, mak ngucap, ayah, ngucap ayah. Ngucap ayah, apa ngucap tu? Apa ngucap? Tak ngertinya apa ngucap tu, tak ngertinya. Kenapa? Karena darah tu sudah dialir dengan kotoran-kotoran. Nah, begitu berada di pangkuan Halimatus Sa'diyah, seorang nenek tadi dikasih mimik sebelah kanan. Nabi Muhammad tak mau. Gimana bisa Ustaz? Nenek tu kan ada persiapannya lagi. Ketika Halimatus Sa'diyah menggigit. Siko lihat tu menggigitnya Pak Ustaz, Pak Wali. Oh menggigil. Menggigil. Ya maklumlah, lain Lombok, lain ikan, lain Padang. Tu. Jadi yang penting mengerti. Menggigil Halimatus Sa'diyah, menggigil. Kenapa menggigil? Sadar diuntung awak lah tu, awak sakit-sakitan, awak nenek persiapan dah ada. Tapi yang digendong ni siapa? Adalah pilihan Allah. Habibullah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Allah nakkan membiarkan kekasihnya tak dapat apa-apa. Waktu menggigil itu Halimatus Sa'diyah, badan menjadi yang bungkuk jadi lurus, yang sakit jadi sehat, persiapan banyak. Inilah yang disebut dengan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Takkan kuutus engkau hai Muhammad melainkan rahmatan lil alamin. Badan yang sakit jadi sonang, persiapan tak ada jadi ada. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi dia bayi mimik sebelah kanan. Tak mau buka mulut. Mohon maaf mak dan ayah, tak mau buka mulut. Nangis Abdul Muttalib, mak, tolonglah kasih sebelah kiri mak. Mudah-mudahan mau cucu saya. Kata Halimatus Sa'diyah, bukan saya tak mau dah Pak, sebelah kiri kau sakit. Tolonglah mak, walaupun saya tetes, berapa mak minta bayar, saya bayar. Sebelah kanan, mohon maaf mak dan ayah, Nabi Muhammad berada di gendong Halimatus Sa'diyah, menyenangkan Halimatus Sa'diyah. Badan yang sakit jadi sehat, badan yang buruk bungkuk jadi lurus, persiapan tak ada jadi ada. Ini mak dan ayah maknanya untuk awak. Jadilah awak hidup di dunia ini menyenangkan orang, jangan menyusahkan orang. Lain jelas. Jadi laki yang menyenangkan. Jadi bini yang menyenangkan. Iko kadang-kadang laki minta izin ke bini bagi kerja
Bu, ya bang, sampai kerajo dah apailah matilah nyo di mah. Dan kok sempat binyi dan macam itu, Pak. Sekali jadilah dan tinggal. Padusi sebanyak kau. Ambon dan buruknya selero dan milio je. Sorry bro. Itulah bapak dan ibu yang terhormat. Senangkan suami istri. Coba ambo kami pergi petang di rombongan kau hari Jumat dulu hari Jumat. Aku hari Selasa lu hari kuah. Ngecek semua bunyi yang iya bang. Nah, kalau ndak percaya apa jaya bayar yang nak kabinyi nanti tengok dalam kawan. Kalau ndak percaya, kau kan yang kau tahu muluk-muluk cakap-cakap, ndak bayar yang dan. Bayang tu sejak dulu Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah balik Rasulullah dari masjid ke malaman, ketok pintu. Yang buka pintu yang tiba dalam yang ada ndak buah kurma. Al-Qalil ya Rasul. Jadi panggil yang laki bini tu sejak dulu lah tu mah. Cuma awak-awak kau nak baliknya kau. Kabini orang panggil yang. Kabini awak apa kau ya kau ni. Masya Allah. Buatlah famima rahmatin minallahi lintalahum lunak lembut. Cuba laki bini lunak lembut yang iya bang. Kalau mak bunyi itu. Oh awak orang Minang awak udah iya pie. Kalau mak itu. Oh awak orang Medan panggillah kesukaan apa di Medan itu. Ucok apa kau butet? Awak ada apa sih? Silakan. Ajo ada kau pie. Oh tinggal di kota besar, silakan. Mama, ya papa, nyandeh mah. Ya, nak lunak pada tu boleh aja. Mami, ya papinya. Separuh panggilan boleh aja. Mam, ya pap, nyandeh. Ujan lobe, ayah dah pak. Kalau contoh itulah laki bini. Dan kau sempat lah bini dan sampai kini kalau sempat lah bini dan mami, ya papinya. Deh, piti nanadoko dan setor, sudah ada setor. Kau kadang-kadang dia pergi ke bini, saya ikonnya bangnya. Nah, ada tambahnya lainnya. Awalnya tahu di lapangan saya ikonnya. Tidak ada siko dapat di kampung kami. Kalau siko kan parah pun itu lah kan. Menyenangkan. Maka coba Nabi Muhammad SAW berada di pangkuan Halimatul Sa'diyah. Halimatul Sa'diyah sakit jadi sehat. Dan bungkuk jadi lurus. Persiapan dah ada jadi ada. Kalau macam itulah anak awak tinggal di kampung orang, mak ayah mohon maaf. Oh anak mak tamat SMA tahun ini sederajat, SMK sederajat, aliyah sederajat. Mungkin dia menyambung tak Pekanbaru, tak ke Padang, tak ke Jambi, entah ke mana, ke Jakarta. Menyenangkan. Kayak apa Ustaz? Minggu pertama anak bapak ibu menyapu-nyapu sarok di rumah orang, di rumah kos itu nyapu-nyapu sarok. Minggu kedua bakar-bakar sarok. Minggu ketiga membersih-bersih parit. Itu diimbau dia orang punya rumah. Yong, si kau nak? Orang mana? Yong. Mana kau? Biasa macam itu ya nak ya bilang sama mak juaya ya tak usah sewa rumah lagi ya nak ya. Kenapa orang punya rumah macam itu ke anak awak? Anak awak datang membawa rahmatan lil menyenangkan. Minggu berikutnya pula anak awak mulai pula bersih-bersihin bunga, melap kacau. Yang punya rumah bilang, "Yong, ya Bu, kamu makan gimana?" "Amo pakai catering, Bu." Esok semua papa mama di kampung halaman, kecil-kecilnya ya, tak usah masak-masak catering lagi. Semua ibu aja makan ya. Lah 2-0 main, Pak. Bulan besok orang punya rumah, "Yong, ya Bu, ya Pak. Kami ada jalan ke luar kota agak 1 minggu. Tolong tengok rumah ya." "Ya Bu." Begitu orang punya rumah pergi ke luar kota, yang anak awak mulai masuk rumah, yang kursi kau dilap, yang kau dipel segala macam, yang bunga kalau tak siko di kursi kau disusun di siko, yang piring yang selama kau banyak kabut-kabut dicuci balik. 1 minggu ke depan datang orang punya rumah. Assalamualaikum. Jadi kira anak awak tuan jauh belakang. "Waalaikumsalam." Kau ajak kojanya ke muka. Kata yang buka pintu yang punya rumah, "Yong,
Siapa dah mengatur macam iko? Ku yang siapa mau letak iko? Mohon maaf ambonya bu, mohon maaf ambonya pak, ambo yang menyusun. Kalau ndak selesai pada tompek letaknya dah, maaf ambonya. Oh ndak apa-apa, Yong nanti bilang sama mama ya, uang kuliah ang biar ibu je yang bayar ya. Ya, 3-0. Rumah ndak disewa lagi, makan sudah perai, kuliah dibayar pula. Begitu besok dah tamat kuliah, bu. Pak, saya minta izin ya balik ke kampung, dah tamat kuliah. Oh, tu kamu nak balik kampung? Kalau bisa nak tahu saya pulang. Itu adik anak pada sejak dulu nak buat angle wah. Masya Allah. Jangankan rumah, anak gadisnya mau dikasih sama kita. Kenapa? Karena datang anak kita ke rumah orang rahmatan lil. Itu yang dicari ya, bro. Tapi kalau ada anak orang tinggal rumah awak je lah, tahu saya rumah orang dulu, tuh ada orang tinggal rumah awak. Minggu pertama mulai bergitar-gitar, ndak lah pakai nada, ada bahasa bagi esek je nyo. Tak ada kunci G, kunci F, D, ndak betul, pokok agak esek je. Kata yang punya rumah dia, salah temo dia. Gilo kira anak. Dah, minggu kedua anak kita mulai bawa kawan, bunyinya speaker, bukan godang iko speakernya, paling kurang 1 meter tinggi, bunyi instrumennya lagu nak duk duk duk. Kata amak punya omah deh, putui jantung apa je putui. Ini lain pula kalau instrumen tu bunyi entahlah. Kalau lagunya dangdut lain loh yang anak-anak kini pak. Kau syukurlah 2 tahun kau tidak ada band-band keyboard segala macam itu. Kalau sempat amak intala mak tu di jalan tu macet. Kalau goyang kalau lagunya lagu dangdut lain loh yang anak kini pak. Tangan kanan nunjuk langit, tangan kiri nunjuk bumi. Mata berpicongkan, bibir bawa bergigit. Iya atau enggak? Itu lagu dangdut. Kalau lagu rock jangan baca oleh ayat. Awak je tahlil biasanya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nya tak? Abang-abang ngomong orang. Itu soalan kan contoh tauladan dah coba. Hanya ndak lama jadi ayah le do jadi amak do. Kadang-kadang lah amak uang lah ya uang pak. Allahu akbar. Lai paham amak-amak. Ada amak nak takkan tuk mak. Nak kalau ada amak takkan tuk lolok lah mak lolok lah lolok. Iya, lolok itu nikmat. Tapi kalau ada besok di rumah kita masyarakat Pak Wali, Pak Jorong, Bu Jorong, ada sok warga awak kau ndak mau motor lolok dah ya. Kata amak-amak kau bawa nengoklah cokong matonya ya. Buku rumah sakit lah suntik, lo tu suntik penenang, ndak jual lolok dah. Kata mak tahu saya disuntik lagi je sayur kangkung. Lah bila sokwali ndak je lolok. Kalau ndak ada besok warga kita, kawan-kawan kita, bapak ibu di mana pun lah, matanya tak mau tidur, tak usah sayur kangkung, tak usah disuntik, bojalah ke masjid, bawa ke masjid. Lebih-lebih hari Jumat. Nak duduk satu, nak dua, nak ketiga, tanyalah sama ayah-ayah, kau tanyalah. Baru aja khatib naik mimbar baca rukun alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard, baru rukun khutbah dibaca. Abang ndak mau tololok tadi tu lalu mak je taliu le tu baru rukun. Dia sampai isi khutbah kaum muslimin sedang Jumat yang terhormat. Islam mengajarkan bagaimana hidup ini bahagia. Banyak resep disampaikan agama. Antara lain, baru 3 minit disampaikan itu, khutbah itu. Yang abang nalo mata liu tu, malah guongok, malah gu. Itu nama malah guongok danya. Kokowo. Si kokowo je nya. Pak dosen apa no, Pak Imam kokowo tu dah kokowonya. Kokowo je ya. Kokowo. Pak dosen tadi mana yang tilawah awak tadi mana? Istirahatnya. Okey. Jadi amak dan ayah, kakau dek lolok.
Padahal di rumah basuntik, pakai spring bed, pakai bantal, pakai kasur. Nah, mau tolong lah dia pijat-pijat. Lah dia bini kan, lolok lah bang, jangan usul lah. Kadang itulah orang mau nian apa nanti risau-risau lolok lah. Dah tolong mintu, lolok lah, jangan risau lah, lolok. Nak juga di masjid mana pula ada pijat-pijat, tak ada. Buat bantal tak ada, buat kasur tak ada. Lolok, iya tu tak? Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak kita semua ke masjid. Kenapa? Masjid banyak karamahnya, masjid banyak maghfirahnya, masjid banyak malaikat rahmatnya. Maka dalam masjid tatmainnal qulub, tenang hati awak. Jomlah. Ini Bapak Ibu, rekan-rekan pemuda dan para remaja yang terhormat. Jadi Nabi Muhammad itu suri tauladan. Apa lagi Ustaz? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang cinta damai. Cinta damai. Bagaimana di Mekah itu manusianya aman, tenang, tentram. Cuman orang Mekah itu tidak mau diajak. Sebab tidak Nabi Muhammad pimpinan di kita itu. Siapa pimpinannya Ustaz? Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sofyan, Abu Dapu, Abu Gosok, Abu Angin. Kalau di kampung Abu Lahab tidak ada, Abu Jahil tidak ada. Tapi Abu Nanangit itu banyak. Mangit-angit aja kojonya. Ya buat masjid macam itu. Tidak ada setuju dia. Dia tidak ikutnya dah. Tapi tidak juga elok dia dah. Makanya dalam hidup kau pak ke mana bedo awak ayah ke mana bedo mak. Kayo awak curiga uang. Codi awak dia adu domba dia uang. Ancak awak cemburu uang. Bu awak caci di orang. Miskin awak dijual di orang. Tu apa boleh Ustaz? Mati awak sondang uang. Tu. Kau ayah-ayah dan pemuda remaja ambo yang membuat acara macam ni kau, ada orang sakit hati kau pak? Ada orang tak setuju kau membuat masjid gaya yang Baitullah ni banyak tak suka. Apa pula gaya macam itu? Mana lah ada macam itu tu. Nak macam itu buat masjid macam-macam. Entahlah. Iya tu nak. Babi ni awak salah ju, nak babi ni salah ju. Jadi ustaz salah ju. Kau jadi ustaz gua mak ayah jangan bilang gampang jadi ustaz gua pak payah tiap mak. Kadang-kadang kami ingin nak makan sate di tepi jalan, tak je boleh ada uang dah. Tu ustaz makan sate, tak malu dia ye ni. Inyo tiap sore makan sate situ. Awak tak boleh lah ilaha illallah. Duduk di kedai umpamanya duduk di kedai. Ada di kedai tu kawan main domino. Awak tak soto dah cik nengok je tu. Macam kata tu tengok ikutlah nyonya. Kawan tiap malamnya macam itu dah. Itulah hidup kau mak ayah. Kalau sempat contoh ambo lah. Oh kini bini ambo surang. Tu tambah bini ambo jadi dua. Banyak orang tak senang pak. Percayalah ambo. Banyak tak senang. Bu. Kalau ambo nambah bini lah setuju ibu. Ibu je tak setuju apa boleh bini dia. Coba. Cuma di Mekah tengok di Madinah tu tengok. Bertiga berampai bininya. Kena tanya oleh jalan-jalan di Padang Arafah, jalan ke Jabal Uhud, jalan ke itu ke apa namanya ke Masjid Qiblatain, masjid di Wadah, dan macam-macam lah di Jeddah tu kan. Dorong gerobak kalau jual apa tu nya. Dalam gerobak tu ada mukena, ada sorban, ada tasbih, ada gincu. Kaifaluk Syekh? Baik. Apa kabar Pak? Elok. Cita-cita. Kamu saja berapa orang bini apa? Salasa. 3 bini dan ya. Coba bayangkan. Tu kan dorong gerobak kau jauhnya Pak. Kamu alat berapa orang anak? Isna asyara. 2 bolehnya. Atau tanyalah dia ke ambo. Wa antum kamu saja. Wa ang bara bini wa ang. Al-Wahidah. Surangnya Pak. Bakhil. Bongak wa ang mahnya. Ni mah. Onde mah. Nak kata lomaknya nyambut bongak dah Pak. Tapi beda. Mereka di sana sudah tradisi. Ada namanya
historis sejarah, adanya kultur, ada namanya historis, ada namanya tradisi. Lah tradisi bagi mereka apa ini? Seorang ini, dua tiga melaki seorang lebih biasa dia mereka itu. Awak Indonesia ndak biasa doh. Ya tu ndak mak. Biarlah seorang untuk selamanya, ndak berbagi ke orang lain doh. Pokok sayang selamanya untuk awak carai mati aja. Ya tu ndak. Contoh itu mak kau ndak amur apa? Setia ndak ketek dah. Tapi kalau labongi ke awak baru diizin buat babini. Tahu tak? Labonginya ke awak baru diizin buat babini. Lah sekali, dua kali, setahun, 2 tahun itu juga cakap awak nak babini jo. Keluar cakapnya dah. Oh, iko yang abang cari dah, iko yang udah cari dah. Nak babini jo. Babini dah. Nak gadi tu situ banyak situ. Nak jando tu sebarang tu pela ni. Cik syaratnya nyo. Awak nunggu syarat tu lah doa. Apa syaratnya? Langkai mai dan dulu ni onde. Nyo ndak mati bilo kan dilongkah. Masya-Allah. Artinya amak iko tidak ingin berbagi kasih sayang. Kasih sayang satu untuk selamanya. Setuju mak? Kakak dan setuju? Paliau laki elo-elo. Nah, jadi mak dan ayah. Apa lagi? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlil abid, beliau ahli ibadat. Beliau ahli tahajud, beliau ahli duha, beliau ahli zikir, beliau ahli Al-Quran, beliau ahli ahli taubat, beliau ahli Al-Quran, beliau ahli sadaqah, beliau ahli silaturahim, beliau santunan anak yatim, ahli sasodoa mak dan ayah. Sama tahu awak kau ahli apa? Coba. Mulai maulid Nabi ini mak dan bapa, coba saya ahli ibadat tentang berjamaah. Pokok tiap waktu saya solat berjamaah. Tidak musajid musola, tidak musola di rumah. Coba. Setidaknya solat saya di awal waktu. Tidak berjamaah, tidak lah. Mungkin di kedai awak, mungkin di pasar, mungkin awak di ladang, mungkin awak macam-macam lah. Di kantor solat awal waktu. Ambo nengok anak-anak muda keluar biasa pak. Atau di luar banyak dosa anak di luar. Masya Allah. Menengok anak muda kini kadang-kadang salah nilai pak, salah nilai. Kalau bawa Honda tu, nyoba Honda, lah kadang-kadang kendarputnya tu. Kata awak ni preman ni kau ya, nak lah bakar seketik je. Kadang salah nilai awak. Kiranya mereka memang Hondanya gitu, gayanya seperti itu. Begitu dalam perjalanan waktu salat masuk, lah tak tahu gak je Hondanya di pinggir masjid itu. Lah tak tahu gak je dekat SPBU. Itu anak muda kini pak, hebat. Allahu Akbar. Hanyalah datang ke masjid, lah salat anak-anak muda kini. Ada di SPBU, ada di musala, ada di masjid. Mudah-mudahan anak-anak muda aku masuk sarugo sadonya. Amin. Cuma kadang-kadang ada jambu herannya dan tutur dia tak lama agak tak ada entahlah. Orang lah azannya tak ada je tak. Tak ada kecinan itu tak ada tu. Keinginan tu tak ada. Nyalah bangun tanah. Aja mau ngilu ayah ke ambo ni nak. Mak. Bu. Inde. Coba tengok dia amak nambah sandau-sandau ke mulai tahu suduit tanah ya sampai suduit kau. Anak bawa siko kala banyak nan tua ke ya. Ndak lama ayah ke le ya. Percayalah ndak lama le ya. Amak contoh tu ya tengoklah kawan kiri kanan. Mana nak pucet-pucet tanggung mukanya tu mak ya. Asa bontal le tu. Makanya ahli ibadat, saya akan berjamaah. Oh, saya sudah selalu jemaah. Mantap. Saya akan menjadi ahli Quran. Pokoknya saya akan baca Al-Quran one day, one juz. Tiap hari, satu malam, satu juz. Gimana? Mau nak diborong, mau dicicil, silakan. Zuhur 20, Asar 30, Maghrib 30, Isya 30, Subuh 30. Satu juz sudah terbaca satu hari. Satu bulan 30 juz. Sudah khatam Al-Quran satu bulan 30 juz. Satu tahun 12 kali khatam Al-Quran. Untuk apa? Al-Quran asyifa wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran adalah obat bagi orang mukmin. Apalagi yang membaca warattilil Qur'ana tartila seperti ustaz kita tadi itu.
Coba. Suaranya bagus, lantangnya, kuitnya bukan main. Kadang-kadang awak tengok tadi tidak sesuai suara je badannya dah, Pak. Mana Ustaz tadi? Mana? Kau Pak Imam? Malah pulangnya. Tanya, mungkin di luar je kawan yang dah. Ya, anak muda. Lepas bini dah lah. Cik baru ni. Kan dong ada mak kan? Cik baru ni. Ada je niatnya nampaknya, Mak. Masya Allah. Al-Quran. Saya ahli Al-Quran. Oh Ustaz, saya tidak nampak lagi Ustaz. Tidak apa-apa. Apa yang bisa hafal selama ini? Inna ataina qul huwallahu wal asri. Itu dibulak balik. Qul huwallahu 10 kali. Inna ataina 10 kali. Ara'aital ladzi 10 kali. Tidak apa-apa. Oh saya tidak pandai Ustaz. Tidak apa-apa. Gaji guru mengajar Al-Quran. Saya spesial, saya mengaji, membayar gaji guru Al-Quran. Itu datangkan. Hamba kalau kini itulah kok dong ada Pak Bupati awak Damas Raya kok. Wahai Pak Bupati, dipanggil saya oleh Pak Bupati, Kariman. Ya Pak Bupati. Di kau tu kan udah S3, doktor. Benar. Aku karajo doti 5 ko manan ang pilih aku Kariman. Jadi dosen, kepala SMA, kepala SMP, guru TK atau guru TPA, guru-guru mengaji. Kalau beliau memilih, buat mak ayah dan beliau Pak Bupati, ambo biarlah guru TK je lah Bupati. Loh, mak guru TK le Pak. Masuk jam 8 pulang jam 10, 2 jam je Pak. Modalnya cieknya balon kuat ada 5 meletus pulang le Pak. Jam 9 tu naik cak rincing nama tu mak itu. Yo anak-anak kita istirahat ya. Ya Bu guru, buka kuenya. Lah anak-anak tu kan bawa kuenya tu. Datang lu guru berdua dari kantor dalam kantor buat piring dua. Buka kuenya, Bu. Lapono lo piringnya. Porik konyang tiap hari, kain 3 stel setahun. Gaji 1.500.000 sebulan. Kalau guru TPA, guru mengaji di surau jadi baca oleh mak ayah. Togang wek jio, kau wek jio nama apa nama? Si kau wek liye nama Pak Imam. Samonya. Oh, jangan malu je. Oh, baca gaji nak. Oh, jangan main-main. Macam-macam tak didonganya tu, anak pandai azan, anak pandai baca Al-Quran, anak pandai solat jenazah, anak pandai baca doa dan lain-lain. Gaji gurunya 150 sebulannya. Lah 3 bulan lo nak dibayar dia panitia. Masya Allah. Coba besok roba. Pemuda remaja, orang tua mendukung. Saya yakin. Boleh dun sana awak berada di rantau. Kalau kampung awak kolai di Paliaro, kampung awak kolai nampak siarnya. Yang di kampung, yang apa di rantau, mohon maaf, apa yang di rantau, susah pun ni duit. Biarlah do nang bajilek tu. Tapi itu demi wang kampung. Bakirimkan. Tanya kau udah-udah kau. Tanya ke abang-abang kau. Kami kan dari rantau jo. Kamu orang Kampar, tinggal di Pekanbaru, merantau ke Pekanbaru. Kalau di kampung tu ada acara, memang dipelihara surau, dipelihara musaji, dipelihara kampung di anak muda atau di amak-amak basamo. Mintanya beko, apapun kami usahakan dari rantau ku. Cuma besok pemuda remaja. Oh, kini Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Besok Rajab mau masuki Ramadan atau Syaban, Ramadan, dalam Ramadan musabaqah tilawatil Quran tingkat dewasa umur 50 sampai 70. Hadiahnya umroh. Itu kau nak hadiahnya buku. Robah itu, robah. Bawa anak-anak kita, oh enggak apa-apa. Oh anak-anak kita ayat-ayat pendek misalnya, enggak apa-apa. Jadi hadiah jangan duit. Robah mindset kita tu robah. Kalau duit berarti anak cinta ekonomi. Ndak dapat biti kau ke amaknya mintanya tu. Amak agir amak biti mak kawanan dapat. Nyo ndak dapat. Kenapa ndak dapat? Nyo mengunyah je waktu ngaji ngunyah kan jo. Nah, coba hadiahnya apa Ustaz? Mungkin ayam, mungkin induk ayam, mungkin apa ayam. Pasang, yo betul lu ayam tu. Yo pandai anak tu memelihara ayam. Yo jangan main-main. Iya macam pandailah mak ayah namanya itu, hafal itu.
Amun dak tonton nomor dah. Makanya matanya rusak, pikirannya rusak, akhlaknya rusak, waktu tak ada. Jangankan untuk solat, jangan untuk ngaji, makannya suruh makan dah umur. Iya tu nak? Kini warobah. Pemuda remaja sangat-sangatlah ambo bangga. Tentu pemuda, jangan kita sombong. Orang tua dihormati, orang tua dimuliakan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhasil merubah jazirah Arab, malahan dunia ini hanya dalam waktu 23 tahun, 23 hari apa 2 bulan. Hanya waktu singkat berubah. Kenapa? Karena Rasulullah bersahabat. Siapa sahabat Nabi? Pertama diwakili oleh orang tua. Siapa orang tua itu? Abu Bakar Siddiq. Jadi pemuda remaja ingin sukses, mak dan ayah ingin tujuan tercapai, bersahabat dengan orang tua. Apa guna orang tua kok? Minta pendapat, minta pandangan, sejarah hidup. Ayah-ayah wako mohon maaf, ambo ke atuk ke ayah, nyo ndak banyak sekolah tingginya do. Kadang SR, mengaji di surau hanya perukunan. Tapi pengalaman ni duit banyak sama ayah ko, banyak sama atuk ko, banyak sama ustaz. Batanyo awak anak muda ke orang tua. Jangan dihilangkan orang tua, hormati orang tua. Itu Rasulullah. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersahabat dengan siapa lagi? Orang yang kuat, kuat secara ekonomi, kuat secara politik, kuat mengambil keputusan. Siapa? Umar bin Khattab. Umar habis pitinya membangun masjid, membangun madrasah, habis. Itu namanya orang kaya pemurah. Orang luar kaya pemurah. Makanya kalau WC waktu lah sudah atau di dulu mukanya banyak dan kan dibuat lah minta peping blok esok segala macam. Kalau awak lah musikin kau satu sak simen 10 wang. Kalau orang kaya 10 sak simen nyo surangnya nyo. Iya tu nak? Bersahabat dengan orang kaya. Kaya dengan jiwa, kaya dengan ilmu, kaya dengan ekonomi, kaya dengan hukum, pandai memberikan keputusan. Makanya ndak ada diatur ya Rasulullah, ada orang tu ndak mau diatur, dipanggil Umar. Umar, labbai ya Rasul, ikonan surang ko la dua dia lah cok ada sabinya ndak ngerti dah. Bokala kang sebentar Umar, aman ya Rasulnya. Adi bodenya ada Umar ke belakang, lo kang sebentar lah dia. Lah begitulah selesai, Allah macam ikut je keluar lah. Artinya ada orang di kampung, pemuda remaja, wajah Allah, warangkul Allah, nyo maliong jo, nyo mabuk jo, daripada kotor rumah kampung awak, polsek ada. Cuman kalau bijak awak, laporkan nenek mama dulu. Sebab kalau lah sampai ke polsek mereka, nenek mama tak laku le mak. Maka aturkan ke nenek mama. Tok, kau pun akan datuk. Kau malam tadi malang ayam dicaya. Kau dicaya orang kan di tangan gua. Kini di kabeh dong pun kayu. Siapa namanya? Siano. Siapa maknya? Siano. Ayahnya Siano. Oh, sukunya apa? Itu atau ndak pun akan den doh. Kalau macam itu ni niak mama, lu ni niak mama dole. Tu kapalo suku bono mono. Kau mau orang kayak datuk-datuk kaya yang ni niak mama tidak peduli sukunya apa, maknya siapa, ayahnya siapa, dari mana, atenamu anak keponakan, itulah ni niak mama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak untuk suku, tidak untuk golongan, tidak untuk satu partai, tapi untuk semua umat. Maka awak ni niak mama untuk semua suku. Itu baru ni niak mama. Oh, yang ketiga, Nabi Muhammad bersahabat dengan orang pandai tulis baca. Siapa? Diwakili Utsman bin Affan. Perlu awak pandai manajemen, administrasi. Indonesia sampai kini ambruk catatannya Pak. Maka utang. Piti masuk ndak ada orang piti entahlah. Belum lahir cucu ke dunia kini kan ala utang dah. Bayu pajak. Sampai-sampai, mohon maaf ambo, payah buang hajat itu kini di mana buang hajat bayu pajak Pak. Bayu pajak. Esok berbunyi ngok tak ngok dia orang kata, bayu pajak. Ya itulah, buat manajemen administrasi, uang masuk berapa, dari siapa, uang keluar berapa, saldo awak ada atau tidak. Jelaskan itu anak muda pandai administrasi, manajemen itu.
Sonang uang rantau nanti pulang ke kampung. Alhamdulillah. Dan awak sumbangkan dulu kiranya lah selesai dipakai dia orang tutua awak, dia anak muda awak, dia ama-ama awak. Lagi kiranya orang tutua awak, yo sanang yo nengok hati awak. Itu. Jadi sesama awak. Yang ketiga, Nabi Muhammad sukses menjalankan agama, pemerintahan, siasah, politik, sosial, dakwah, pendidikan. Bagaimana? Nabi Muhammad bersahabat dengan anak muda. Siapa? Diwakili oleh Ali bin Abi Thalib. Jadi anak-anak muda kau datuk-datuk, ayah-ayah ambo, dirangkul mereka, jangan dipukul, diajak mereka, jangan diejek. Ini kadang orang tua, kalau nak ngerti dah, kalau apa baji, kau tahu muka lembek, pai. Kadang anak muda tu tak macam itu tu. Yang kini macam ikut tu. Kalau dulu ya macam ikut tu. Kalau kini macam ikut orang ikut. Jangan ada diaturnya. Dulu makan korak pada waang lain ya. Itu namanya datuk tongkau nama tu. Di kampung saya banyak kayak begitu. Siko mudah-mudahan tidak ada, ya. Sesama awak, datuk awak pontiong, ayah awak pontiong, wang kayu awak pontiong, anak muda apa lagi? Anak muda ni orisinil tenaganya, beronang jadi, manjik jadi, tojun jadi, berlari jadi. Tapi kalau ayah-ayah mau, kayaknya kan lari, berjalan aja 300 meter berbunyi ngok tu le. Amak le pandai buat macam tu, cuba ya mak. Artinya mama dan ayah sebuah kekuatan di kampung awak kau. Anak muda bergerak, uang tua satu je, orang kaya le umur puluh pemua, dan kemudian ada lo awak pandai tulis baca. Lah banyak mahasiswa. Ambo dengar tadi yang baca Quran itu dia tilawah ia juga, dia imam ia juga, dosen ia juga. Itu semuanya modal di kampung awak tu. Alhamdulillah. Cuman yang ada seperti itu, tolong telurkan pula adik-adik anak-anak awak. Setahun menjadi qari dan qari'ah, ada berompe, ada berlimo. Oh yang ni mama, dia jolo kami-kami yang muda kau caranya punya kesantunan di dalam adat dan istiadat. Dia jalo kami kok menyombah kau namanya, kok jadi datuk pada satu saat kau pula. Nya orang main sombah menyombah tu, lo ni mama dah lepas. Jangan kecil orang pandai menyembah tu nenek mama indah. Cuma orang awak kadang-kadang itulah pandai sembah menyembah ditanamnya nenek mama. Hanya kalau jodoh dua dekodai je baru. Akhlak perlu dipelihara. Oh imam ko awak, ustaz ko awak, nenek mama ko awak, ado tompe awak. Ada yang bisa diguraukan. Maka bakal orang tua awak. Kalau orang duduk di dalam adat, pandai kata ompek, kata mendaki, kata melereng, kata mendata, kata menurun. Itu dipelihara oleh datuk-datuk awak dulu. Kalau mendaki, berarti orang mengecek orang tua. Hati-hati mengecek. Jangan sembarang kecek aja. Kalau miriang itu umpamanya, berarti itu bercakap jo semondo. Jangan asal cakap jo, salah cakap, kau dondonan dapat. Utang nanti bo. Oh kalau data berarti cakap sama kawan. Hampailah pun nak kata roga. Oh menurun. Berarti cakap juga anak kete. Yo sayang-sayang lalu nak lembut. Oh cakap. Supaya anak kau menjadi regenerasi. Kan macam itu diajari datuk-datuk awak dulu. Ibu bapa rekan-rekan pemuda remaja yang terhormat. Cukup demikian hari sudah jam 12 kurang 3 jam. Demikian dan terima kasih, semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.